Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле редакция! Һеҙҙең тапшырыуығыҙҙы бик яратып ҡарайбыҙ һәм ҙур үтенес менән һеҙгә яҙабыҙ, тип башлана сираттағы тәбрик хаты. Апрелдең был аҙнаһы беҙҙең ғаилә өсөн бик шатлыҡлы байрамдарға бай мәл. Яҡын кешеләребеҙҙе һеҙҙең тапшырыу аша ҡотлап, күңел түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юллағыбыҙ килә. Ейәнсура районы Әбүләйес ауылында тыуып үҫеп, Өфөлә ғүмер итеүсе мыртыйыбыҙ, абзыйыбыҙ Рим Кәрим улы Шәриповты тыуған көнө менән тәбрикләйбеҙ. Ағайыбыҙ 1960 нсы йылдың 4 апрелендә ишле ғаиләлә донъяға килә. Үтәғол мәктәбендә белем алғандан һуң Өфөнөң йылға училищеһында уҡырға инә. Һуңынан Памирҙа сик һаҡлау ғәскәрендә хеҙмәт итә. Ватан алдында хәрби бурысын үтәп ҡайтҡас, һайлаған һөнәре буйынса эшкә урынлаша. Астраханға тиклем теплоходта йөҙгән ваҡыттары ла була. Тап шул мәлдә бында ашнаҡсы булып эшләүсе Тәнзилә еңгәйебеҙ менән таныша ла инде. Бергә тормош ҡороп, Рәмил улдарына ғүмер бүләк итеп, матур тәрбиә, белем бирҙеләр. Әле Искәндәр исемле ейәндәренә бәхетле ҡартатай, ҡартәсәй улар. Беҙ Рим ағайыбыҙҙы кешелекле, кеселекле, изгелекле, ярҙамсыл булғаны өсөн яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, алдағы көндәрҙә лә йәшлек дәртен һүндермәй, тормош матурлығына ҡыуанып, хәләл ефетең менән балаңдың, ейәнеңдең изгелектәрен, шатлыҡ-ҡыуаныстарын күреп, уңыштарына һөйөнөп, һәммәбеҙгә лә терәк-таяныс булып, кәңәшсе булып, бәхетле, бәрәкәтле, мөхәббәтле оҙон ғүмер кисерһәң ине. Беҙ һине яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Тыуған көндәр ҡабатланып торһон, һый-хөрмәте менән табында. Ғүмер үрҙәренә менгән һайын бәхеттәрең артһын тағын да. Шатлыҡ-һөйөнөстәр ташламаһын, ҡайғы-борсоу ҡапҡа ҡаҡмаһын. Хоҙай һине бары беҙҙең өсөн күҙ ҡараһы кеүек һаҡлаһын. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарығыҙ. Хөрмәтле Рим Кәрим улы, беҙ ҙә һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән тыуған көнөгөҙ менән тәбрик итәбеҙ. Яҡындарығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтенә төрөнөп, йөрәк йылыһын тоеп, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисерегеҙ. Киләһе йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Бер ҡарында ятып, һулыш алып, был донъяға ауаз биргәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы-шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Бала саҡтан бергә үҫкәнбеҙ ҙә, ҡайғы-шатлыҡтарҙы бүлгәнбеҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Айғырмәле ғүмер уҙа тиеп, беҙ бергә бит шунһы мөһимдер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәнле булмағандар ғына туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар һалаһы ла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ошо көндә һинең тыуған көндә йортоғоҙға шатлыҡ ингәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Балам тыуҙы тиеп атай ул көн, атлап түгел йүгереп йөрөгәндер. Йыл араһы, юлдар бараһы, ҡул башына ҡулдар ҡалаһы ла. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Йыллар аһы, юлдар бараһы, ул башына ҡулдар һалаһы ла. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы. Ғәзим Ильясов. Беҙгә мәңге бергә ҡалаһы.